pas bien caché. Quelle question pour là? Non, il pas caché, je regarde belle tête et tout, bien cheveux bien descendre. Parce que petit moi, nous tournons sous affaire enflée, oui. Can you believe it? Ça fait enflée. Moun ça dit comme ça que li problème non c'est que li c'est à faire dormir bon avant oui, mais Marie dormi plus vite. Donc même là le coucher avant, Marie a toujours dormi avant. Alors on il résine, il approche Maria, il dit Maria comme ça que chérie ou enflé. So comment on a fait pour nous résoudre le problème parce que ça ba un problème, ça ba un problème. Oh, Maria fâchée. Maria fâchée. Dit comme ça que madame n'a pas supposé de respecter le comme ça pour dire que il ronflé. Alors mon dit mes amis qui solution pour le gagner avec ça, qui solution qu'a suggéré parce que pas comment pour le faire encore problème. Son problème vraiment. Ah ouais. Naturellement dans ton couple premier élément pour nous considérer c'est que pas fait pour gain pour madame nan yon nan conjoint comme si pour me faire approcher madame moi ou pour approcher mari moi avec un sujet pour me parler ça avec c'est comme si mon petit Jean li fait peur li fait peur parce que s'il proche koto li dit mon problème qui gagne en résoudre c'est que le problème na résoudre le fait que en tant que mari non mari madame c'est pour une toujours à l'aise dans n'importe quelle circonstance pour une approcher l'autre pour entamer une conversation avec lui sur n'importe qui bagaille là ça son premier élément parce que une bagaille m'a réfléchi nous sommes team si un problème nous faut résoudre ensemble pas contre ou pas contre donc si ou t'as une situation comme ça qu'on n'est pas correct les besoins fixés deuxièmement entre mari avec madame tout pas fait pour gagner des sujets inapprochables des sujets inabordables des sujets tabous des sujets comme je ne pas capable parler de eux que le concerne nous n'importe qui sujet nous qu'à parler de lui nous qu'à ranger lui nous qu'à discuter autour de lui parce que c'est pas fight c'est pas bataille une avec l'autre mais si sujet qui concerne moi si son bagage qui concerne nous si son bagage qui concerne relation nous son bagage n'a discuter n'a parler sur lui pour nous qu'à résoudre le problème pour nous qu'à rendre la vie plus belle plus facile et plus agréable pour nous ça son deuxième bagage troisième bagage qui gagne si on monde arrive dans circonstance pour que madame on petit gens peut approcher pour n'importe qui question et pour madame là a chercher des preuves pour la chercher des moyens pour qu'à faut connaître ça pour c'est comme si pour qu'à vraiment montrer réellement mais il y a une situation et on pense son cas extrême lié oui mais nos situations extrêmes et si vous même en tant que homme par exemple sur garçon si vous arrivez dans une situation comme ça pour madame ou t'a senti dans état comme ça faut replier sur vous même pour dire en tant que mari gon bagay moi pas fait ou gon comportement que me gagne qui dérangeant un comportement me gagne qui blessant un comportement gagne qui pas faciliter la vie de couple là, à la vie de mariage là m'obliger rentrer dans moi-même si me senti toi garçon pour me descendre dans garçon moi si me senti toi supérieur pour me faire descendre moi si me senti me trop orgueil tout pour me faire calme moi parce que moi besoin rendre bagay là facile pour madame là parce que si la clear atmosphère là nice yeah parce que si mon c'est pour gens mon qu'on dit c'est pour mon virer langue 3 fois dans bouche li avant pour le venir adresser parce que qu'elle a sauté il pas contre ça me dire il pas contre comment on va réagir la autour du mari madame non ça ne se fait pas ça son bagage qui t'a besoin adresser et corriger immédiatement. Ouais ça c'est mon bagage qui attend demain pour le corriger nous c'est jeudi pour commencer avec parce que mari madame là c'est pour nous à l'aise et ces gens nous à l'aise une avec l'autre qui pral mener ti moun yo tout à l'aise là ou situation yo ka adresser là nous même yo ka porter le bon nous ka discuter ensemble yo même tout pour foyer par demain ka belle ka agréable parce que y a copier sur Jean foyer par nous
tout bagay qui gen evine, tout bagay qui ont lourdeur, c'est pour nous effacer. Et pour nous effacer. Tout ça nous senti Rendre léger. Madame ou ka vin di men petit problème an fixé. Comme ça ton mari ka vin di, chérie mon petit problème an fixé. Parce que nous nan même. Nous nan même team parce que moun n'a pour ronfler. Pour qui problème ronfler? Ronfler c'est pas un déshonneur, c'est bon bagay qui pas bon. Tout monde ka ronfler, tout monde, ko blanc, ko noir, ko nèg n'importe qui moun nan ou ka ronfler. C'est bon problème ni gen. Au contraire, les nous a gérer ensemble. On a à peu près plaisir dans ça par rapport avec l'autre là. Mais c'est pas une question pour barrer, pour depuis son bagay, me senti qui difficile, un sujet, pas connaître comment le carrière, et puis moi-même, un blocage la carrière. Les cas non ça, mais le capoter un problème dans quelques autres sujets qui viennent qui pas vraiment adressé par peur de dialoguer avec madame ou avec Mario. On nous rend bagay la plus facile. On nous rend bagay la plus facile. Moi-même chérie, on me dit tout bagay. On me parler tout parler la même. On va ronfler. Hein? On va ronfler. On va connaître les maps d'homme, on va connaître si monter. On va connaître non. L'on couche sous dos. La femme dit chérie, ou mal couché. Moi-même en pile fois, madame mon petit, on peut garder l'aime pour plaisir, attendre la petit, on fait musique qu'on va de moi c'est musicien, c'est chanter on prend pour chanter comme ça. Et ça alors la vie est facile. Facile. Et pas qu'à fâcher pour toute bagarre.